Ya los tenemos a la venta a partir del día de ayer en la tarde. Y llegaron bastantitos, pero de igual manera van a estar mandando frecuentemente para que varíe un poquito la numeración, porque nos mandaron puros números consecutivos. Entonces, cada semana van a estar llegando remesas nuevas. Y también la cantidad de las personas que han estado viniendo a preguntar y que ya también se están acercando a comprarlo ha sido pues un número considerable. La gente se está interesada en la venta de esos boletos. Pues sí, de hecho desde ayer empezamos a vender ya bastantitos y en lo que va del día pues sí, ya no me quedan muchos. Sí, nos van a estar mandando constantemente de aquí hasta que se acerque la fecha. Igual falta mucho todavía para septiembre.